Shalom ras mejuah-juah man banta kerina, nande bapa turang ras senina, kekelengen Tuhan, serayan Tuhan i japa pe kita ringan i bas paksa si sendah enda. Pengarapen kami kita kerinana lit i bas kejuah-juahen. Kekelengen Tuhan, jumpa ka kita i bas channel YouTube Klasis Lobaleng enda. Gelah banci radu ras kita ngorati kerna Kata Dibata, arah bahan sermon khotbah Minggu 21 September 2025 enda. Kekelengen Tuhan, ope langa siorati kerna Kata Dibata, mari sipindo gegeh man Tuhan arah pertotonta, radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ringan i bas Kinirajan Surga, ikataken kami melala bujur Tuhan. I bas paksa genduari enda pe gijapken kami, tetap keleng ras lias ate Tuhan, si ngarak-ngarak dingen nemani kegeluhen kami. Dem alu kejuah-juahen kami seh i bas paksa genduari enda pe Tuhan. IatakenNdu denga kami, guna banci erlajar ngorati kerna KataNdu i bas wari si sendah enda. Bapa, tetap kami si mbereken kepentaren, pengangkan si serta nandangi kami, segelah banci kari kata si orati kami bas wari si sendah enda, banci perlengkapi kami kerina, anak-anakNdu, serayanNdu pe. Gelah arah si enda pe nambah-nambahi pengangkan kami, nambah-nambahi kiniteken kami. Dingen KataNdu enda pe Tuhan banci kari ierdangken kami, i bas paksana nandangi kerina ngewani perpulungenNdu, i bas tengah-tengah GBKP si malem enda Tuhan. Enda kami Tuhan, la lit gegeh ras kengasupen kami. Tapi tek kami adi Kam si ngajari kami, ngasup kami ngantusi dingen ngangkai kerna KataNdu enda pe Tuhan. Terpuji termulia Kam Tuhan. Reh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Ya, kekelengen Tuhan, invokasiota i bas minggu enda ibuat i bas kitab Epesus 1 ayat 18. Epesus 1 ayat 18, bagenda kerna Kata Dibata, "Kupindo man Dibata gelah italangina pusuh peratenndu, gelah terang pengangkanndu, alu bage banci ietehndu kai si banci iarapkenndu i bas Dibata si ndilo kam. Bage pe gelah ietehndu maka seh kal buena erta-erta si mulia si isikapken Dibata man anak-anakNa." Mari sibuka ka Pustaka Si Badianta, si jadi bahan ogenta i bas paksa si sendah enda, ibuat i bas Padan si Ndekah, emkap Jesaya bindu 49 menaken ayat 5 seh ku ayat 7. Jesaya bindu 49 menaken ayat 5 seh ku ayat 7, bagenda kerna Kata Dibata iogeken kami man banta kerina, batang belinna Israel e me terang man bangsa-bangsa. I bas bertin nari pe Tuhan enggo milih aku, ibahanNa aku jadi suruh-suruhenNa, lako negu-negu bangsaNa mulih. Bangsa Israel si merap marpar, i lebe-lebe mata Tuhan aku ipermuliaken. Ia kap sumbul gegehku. Nina Tuhan man bangku, "O suruh-suruhenKu, lit denga dahin si terbelinen bandu. La cukup terjeng iulihken kam Israel si tading denga, ras ngulihken kehagan man bana. Tapi Kubahan ka pe kam jadi terang man bangsa-bangsa, gelah keselamaten seh man bangsa doni kerina." Dibata si Badia nu Israel si Penebus, ngataken man kalak si igombangi, si ciga atena kerina bangsa doni, si jadi budak man penguasa-penguasa, raja-raja ngidah kam ipulahi, e maka tedis ia lako ngehamati, janah pengulu-pengulu pe ngidahsa, e maka nembah mungkuk ia kerina. Seh e, si enda jadi erkiteken Tuhan tetap nehken padanNa. Dibata si Badia nu Israel enggo milih suruh-suruhenNa. Terjeng jenda kerna bahan ogenta, janah sibuka ka Pustaka Si Badianta i bas 2 Petrus bindu 1 menaken ayat 3 seh ku ayat 11 si jadi palas khotbahta i bas Minggu tanggal 21 September enda, 2 Petrus bindu 1 menaken ayat 3 seh ku ayat 11, bagenda kerna kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Pendilo dingen pilihen Dibata. Dibata enggo ndilo kita gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulin. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanNa. Erkiteken si e usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutken kalah ku perbahanen si mehuli, e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, arus maka irakutndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam nguasai dirindu, rakut ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutndu ate megenggeng e tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakut kalah ku je ate keleng man teman-teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu, janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap matan perukurenna. La ia ngasup ngidahsa janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Dage, o senina-seninangku, usahaken tole gelah pendilo ras pemilihen Dibata nandangi kam tetap erteguhna. Adi bage perbahanenndu, nigan pe la kam banci ndabuh ku bas dosa. Alu bage ibereken man bandu dem hak bengket ku bas kinirajan si la ermasap-masap, kinirajan Tuhanta ras si Ngkelini kita, Jesus Kristus. Terjeng jenda kerna pengogenta. Nande bapa, turang ras senina kekelengen ni Tuhan kerinana, bengket kita ku bas Minggu Tri Tugas Gereja i bas tanggal 21 September 2025 enda kekelengen Tuhan. Alu tema si isikapken gerejanta man banta, pendilo ras pemilihen Dibata tetap reh teguhna. Tetap erteguhna. Ya, enda tema si isikapken gerejanta GBKP enda man banta i bas Minggu Tri Tugas Gereja enda. Kekelengen ni Tuhan, nande bapa, turang ras senina kerinana, i bas doni si dem alu godaan ras nilai-nilai si lalap berubah, kita isingetken kerna sada kebenaren si la tergoyahken. Kita enggo idilo ras ipilih Dibata. Tapi pendilo enda labo menjadi titik terakhir, tapi justru enda menjadi awal perdalanen kiniteken si arus terus-menerus itegasken ras ipegegehi tep-tep wari. Pendilo ras pemilihen enda arus erteguhna arah kesadaren nggeluh badia, e me kegeluhen si ncidahken biak Dibata i bas perukuren, perbahanen, ras hubungenta tep-tep wari. Kesadaren nggeluh si badia enda pasti mbelin kal pengaruhna i bas caranta bersekutu, ersaksi, ras ngelai. E maka, mulai Minggu Tritugas Gereja enda, kita selaku gereja iajuk guna tetap meritaken kerna kebadianta bangsa e bagi rasul-rasul Kristus. Labo lalap moto bas kita maka kita kalak perdosa, tapi perlu sitekanken maka kita enda kalak si badia, gelah arah kesadaren e pagi menghasilken hasil si ngena ate Dibata. E maka kekelengen Tuhan, nande bapa turang ras senina kerinana, bahan khotbahta i bas minggu enda, 2 Petrus 1, menaken ayat 3 seh 11 enda, e me kitab si itulisken Simon Petrus i Babilonia, si itujuken nandangi pendatang i Kapadokia, Galatia, Pontus, bage pe Asia Kitik nari. Latar belakang Petrus nulisken kitab enda e me i bas paksa si e perpulungen paksana menghadapi tantangen i bas pengajaren-pengajaren si sesat, si mpengaruhi ku bas kegeluhen, kiniteken ras kiniteken perpulungen si semakin merosot. E maka, erkiteken si e, Petrus pe mpersingeti perpulungen enda gelah tetap paguh ia i bas kinitekenna man Dibata. 2 Petrus 1 ayat 3 seh 11 enda nekanken man banta maka kuasa Dibata e me anugerah si enggo ibereken man banta, e me pemeteh ras kepentaren. Ya, enda enggo ibereken Dibata nandangi kita, segelah ngasup kita nggeluh bagi si ngena ate Dibata, erpalasken penandaita kerna Kristus bas kegeluhenta. E maka, arah surat enda, Petrus ngajuk kerina kalak si tek guna megenggeng ketutusen bage pe arus lit i bas kita kekelengen. Enda me sifat ilahi, nina Petrus, ya. Buah nandangi penandaita kerna Dibata, penandaita kerna Jesus Kristus. Segelah alu bage, kegeluhen kalak si erkiniteken pe lalap ertambah-tambah ras pe reh balina ras kegeluhen si igeluhken Kristus. Si erbanca kalak si tek e jadi pasu-pasu man kalak si deban, labo jadi batu antuken. Ya. Kekelengen Tuhan, surat Petrus si peduaken enda mabai kita arus reh beluhna min kita ngangkai pe, ras ngidah kai tujun Dibata namaken kita ku bas tengah-tengah doni enda. Maka kepeken kita idilo ras ipilih Dibata alu sada tujun si jelas. E me harus kita berdampak nandangi doni enda. Harus kita jadi pasu-pasu nandangi doni enda. E maka gelah geluhta enda berdampak, ntah pe banci jadi pasu-pasu, maka kita pe harus pang lako nadingken cara nggeluh i bas doni enda. La lit kompromi, ya, la lit kompromi ras hal-hal duniawi. Janah harus memang kita tuhu-tuhu ngasup bersedia nggeluh alu ngikutken cara nggeluh si ngena ate Dibata. Gelah alu bage, pendilo ras pemilihen Dibata e banci reh teguhna i bas kegeluhenta. Kita e me pribadi si memiliki kehendak bebas, ya. Kita labo robot, i bas kita lit kebebasen ras pilihen guna bertindak ndalani kegeluhen enda. Tapi kita pe arus ertanggung jawab i bas kerina pilihen ras tindaken bas kegeluhenta. Maka iman ras karakter ilahi e me warisen si mehulina, si banci ibereken kita nandangi generasi penerusta. E maka perlu kal tetap silatih kinitekenta man Dibata. Ya, salah sada carana si banci silakoken guna ngelatih kinitekenta e me alu ngaloken erbage tantangen-tantangen si mbaru i bas kegeluhenta. Janah tek kita maka Dibata kari si mereken kemenangen man banta i bas erbage-bage tantangen si nialaken kita enda. Adi nggit kita erlatih guna kinitekenta, maka pasti kita ndatken upah ras pe hak penuh guna bengket ku bas Kinirajan Dibata. Rikutken geluhta pe banci maba dampak si mehuli nandangi sekelewetta, banci kita jadi pasu-pasu nandangi sekelewetta i bas tengah-tengah doni enda. Kekelengen Tuhan, nande bapa turang ras senina, adi siorati ka bahan ogenta i bas minggu enda, enda ia nuriken kerna pendilo bage pe misi sekalak hamba Tuhan, ya. Misi sekalak suruh-suruhen Tuhan. I ja i bas kegeluhenna ipakeken ia guna ndahiken dahin Dibata. I ja i bas teks enda ikataken maka i bas bertin nari pe Jesaya enggo ipilih dingen itetapken Dibata lako jadi suruh-suruhenNa, ya. Lako negu-negu bangsana mulih man baNa. Tapi i bas melaksanaken misi enda, Jesaya ndatken penolaken, ya, seh maka lit ka pe perlawanen arah bangsa Israel, si erbanca Jesaya enda pe hampir putus asa. Tapi justru keputusasaan, ya, keputusasaan Jesaya enda irespon Tuhan alu nyataken maka lit dahin si terbelinen guna tole idahiken Jesaya i bas kegeluhenna. E me lako jadi terang man bangsa-bangsa, gelah keselamaten banci seh man kerina bangsa-bangsa i doni enda. Teks enda, kekelengen Tuhan, nekanken man banta maka kesetiaan i bas pendilo Dibata e seh kal perluna i bas kegeluhenta, ya. Bahkan mungkin banci jadi ulihta ndahiken dahin Tuhan e pe labo ka misteri dah i bas kegeluhenta. Tapi bas paksana kari Dibata jine si njabapsa, dingen si mpermuliaken, dingen enda pe banci ngangkatken kerina suruh-suruhenna, ya. Enda teridah arah kai si nialami Jesaya sendiri. Si enda pe mabai kita segelah fokus kita lebe nandangi kesetianta, nandangi Dibata, ya. Labo nandangi hasil pelayanan, ya. Kita tidak hanya terfokus kepada hasil, tapi kita juga banci harus fokus pada kesetiaan kita i bas proses kita ngelai Tuhan. Sebab kesuksesan sebuah pelayanan labo iukur arah hasil, tapi tentu iukur arah kesetianta nandangi pendilo Dibata. Labo enda soal uga terkenalna kita arah pelayanan si bahan i bas doni enda. Tapi enda inehen kerinana arah uga kesetianta man Dibata. Aminna pe melala ngalaken situasi bas geluhta, situasi yang mungkin labo mudah, situasi si sangat sulit mungkin, ya. Merasa kerina si dahiken enda sia-sia. Tapi teklah kita, maka i bas Dibata kerinana labo lit sia-sia, lit penyertaan Dibata kerinana i bas kai si lakoken i bas kegeluhenta. Kekelengen Tuhan, adi i bas invokasiota enda ndai, Epesus 1 ayat 8, enda menjadi pergegeh man banta i bas ndahiken dahin i bas tengah-tengah gereja Dibata. Maka aminna melala pe tantangen i bas ndahiken dahin Tuhan e, tapi ulih latih kalak si tetap setia nandangi pendilo ras pemilihen Tuhan bas geluhna, e me erta-erta si mulia si enggo ipesikap Dibata nandangi anak-anakNa. Kekelengen ni Tuhan, nterem kalak Kristen si meteh kebenaran secara teologis, ya. Tapi la tuhu-tuhu iangkana i bas pusuhna. Kita perlu Kesah Si Badia guna nerangi pusuh ras peratenta, gelah banci sigejapken ras siukurken kai ertina kita jadi anak-anak Dibata. I bas doni si dem alu ketidakpastian enda, kekelengen ni Tuhan, kita isingetken maka lit min pengarapenta i bas pendilo Dibata. Pendilo enda labo terjeng guna masa depan, tapi pe guna masa genduari. Kegeluhen si ermakna ras tujun Dibata. Doni enda erpadan kerna kebayaken si kentisik ngenca, tapi Dibata erpadan kerna kemulian si rasa lalap. Kita idilo guna nggeluh badia ras bangsa Dibata, i bas persadan si mpegegehi sada ras si debanna, ras belinna i bas terang Kristus. Temata pendilo ras pemilihen Dibata tetap reh teguhna, ngajuk kita reh tegasna, ngajak tep-tep kalak si tek gelah aktip, bertumbuh i bas biak Kristus, si erpalasken kuasa ras padan Dibata. Kita menegasken pendilo ras pemilihen Dibata man banta labo saja guna maba keselamaten pribadi, tapi pe guna mpegeluh tritugas gereja, persadan si dem, kekelengen, koinonia. Gereja selaku kula ni Kristus idilo guna membangun hubungen si hangat, saling menguatken, ras bertumbuh ras-ras i bas kekelengen. Kesaksin si berdampak, marturia, menegasken pendilo ras pemilihenta, pemilihen Dibata i bas kegeluhenta. Labo terjeng kerna keselamaten pribadi, tapi jadi saksi si nggeluh kerna kuasa Dibata i bas tengah-tengah doni enda. Kita e me suruh-suruhen si ipilih dingen isuruh jadi terang man bangsa-bangsa. Kita harus jadi terang i bas gelap, jadi jawaben i bas persoalen, jadi garam i bas kehambaren. Pelayanen si ngelai alu keleng ate, tapi diakonia. Kesalehen ras ketekunen si ibangun e pasti mereken buah pelayanen si nyata, nampati, ngelai, ras ncidahken keleng ate Kristus. Gereja idilo labo terjeng nggeluh i bas kebenaren, tapi pe ngelai alu keleng ate si maler i bas perubahan kegeluhen si lit i bas kegeluhenta kerinana, kekelengen Tuhan. Jadi, kekelengen ni Tuhan kerinana, enda kata Dibata si banci sehken kami i bas bahan sermon tanggal 21 September 2025 enda. Pengarapenta Dibata keri mperlengkapi kita sekalak-sekalak, gelah arah si enda pe banci nambahi pengangkanta, dingen seh kari paksana banci sierdangken nandangi kerina ngawani perpulungen Tuhan. Amin. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa si ni Surga, melala bujur ikataken kami Tuhan. Bujur iatanken Tuhan kami banci ngorati kerna kataNdu, mari suanken i bas pusuh ras perukuren kami, segelah banci turah dingen erbuah meramis kataNdu enda i bas kegeluhen kami. Arah si e pe Tuhan, kataNdu enda kari la hanya i bas babah saja nca sehken kami nandangi kerina ngawani perpulungndu, tapi pe banci arah kata ras perbahanen kami i bas tengah-tengah kegeluhen kami pe Bapa. Terpuji, termulia gelarNdu Tuhan. Reh kami erkelangken AnakNdu Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Ia kekelengen Tuhan, nande bapa turang ras senina kerinana. Japa pe kita ringan, bujur tetap setia i bas channel Klasis Lobaleng enda. Ula lupa like, komen, share, ras subscribe-ndu channel Klasis Lobaleng enda. Gelah arah si enda pe channel YouTube Klasis Lobaleng enda gelah tetap banci berkembang. Arah enda pe banci ipakeken kita kerinana guna erberita kerna Kata Dibata ku bas belang-belang doni enda. Bujur kekelengen Tuhan, jumpa ka kari kita i bas video selanjutna. Tuhan si masu-masu kita kerina.